Mbeɛd 7 iseggasen n lgirra, Lezzayer tessufeɣ Fransa. Lameɛna, timunent ur d-tegli ara s tugdut. Ddewla tamaynut n Lezzayer d tin yebnan ɣef lɛesker, tamuḥqranit akked lmenkwar. Taqacuct-ines iṭṭef-itt Ḥmed Ben Bella. Kra ḥesben argaz-agi d bu tissas, wiyaḍ ḥesben-t d amesbaṭli. Di 15 ctamber n 62, Ben Bella yettwasbedd d berzidan n tegduda s 95% n lvuṭ. Xas akken 50% di tmurt n Leqbayel ur vuṭan ara. Seg wass-nni d asawen, ineḥkamen n Lezzayer s umata ttarran iman-nsen d sslaṭen. Deg yiwet n tdiwennit gar Ben Bella akked Philippe Herman, yiwen uneɣmas aṛumi n uǧernan umuqaran Le Monde, Ben Bella yenna-yas: "Tebɣiḍ ad k-d-iniɣ, d nekkini i d asirem aneggaru n tmurt n Lezzayer." Si tama nniḍen, abṭal ameqqran n lvuṭ di tmurt n Leqbayel d ayen ineǧren abrid i uqazem n temnaḍt-agi mgal ddewla n Lezzayer. Anabaḍ amezwaru n tmurt n Lezzayer tamunant d win i d-yesbedd Ben Bella. Yettwaxleq di 26 ctamber n 1962. Yesɛa deg-s 19 ineɣlafen. Lḥukuma n Ben Bella s lekmal-is d iɛeggalen n ugraw n Tlemsan. Seg yidis nniḍen, ttwasbedden rebɛa ineɣlafen iqbayliyen imalen ar taɛrabut tislamit: Muḥemmedi Saɛid, Ḥmed Bumenǧel, Ɛmar Uzyan akked Bacir Bumaza. Ben Bella yextar rebɛa yergazen-agi i wakken ad ɛerben s tneslemt tamurt n Leqbayel. Meḥsub, issexdem Iqbayliyen bac akken ad yeɛreb Leqbayel. Ben Bella yebḍa imeɣnasen ɣef sin. Ar ɣur-s, llan gar ticiwin imeɣnasen iḥeqqaniyen, ittusma wid iddan yid-s di Tlemsan neɣ di Lezzayer tamanaɣt. Ma d wiyaḍ, iḥseb-iten akk gar ticiwin d imeɣnasen n tkerkas. Ɛla ḥsab n tmuɣli-agi i d-isbedd idiplumatiyen, ixeddamen n ddewla, isertayen, ar taggara. Wid yeddan akked Ben Bella, ad yali ccan-nsen, ad sen-ttunefken ikursiyen ɛlayen. Widak ittqazamen Ben Bella, ad iṣubb ccan-nsen, ad sen-yettwakkes uxeddim-nsen, tikwal ad tt-id-awin maḍi di lḥebs. Segmi d-telḥeq tmunent, yal yiwen ikkaten ɣef izerfan-is utlayanen d idelsanen, ibeɛda ma iger lemxalfa gar waɛraben d imaziɣen, ddewla ad tesfeḍ ɣur-s lekdeb. Ad s-tini yesɛa afus ar lxareǧ akked imnekcamen, amedya ar Isṛayil. Lḥukuma tamaynut n Lezzayer ttaken-as udem yelhan i iǧernanen aɛraben igraɣlanen, yerna d ddewla tazzayrit i yeṭṭfen akk ttawilat n usufeɣ isallen deg ufus-is. Tadyulujit tunṣibt n udabu tebna ɣef tiktiwin taɛrabut-islamanin n Ben Bella. Yeqqar-as ad nili d aɛraben akked inselmen i lebda. Udem aɛrabu islaman n tmurt n Lezzayer isebɛed-itt seg ubrid n tugdut, talakt akked upluralizm. Deg useggas amezwaru n tmunent, nuɣen sin yergazen ɣef tuṭṭfa n udabu, Ben Bella akked Xidar. Deg wannar asertan, Ben Bella d anemlay neɣ d asusyalist. Ma d Xidar, yettsennid mliḥ ɣef tneslemt. Asmi d-yelḥeq waggur n Remḍan, ittusma di yennayer n 63, yekker ccwal gar Xidar akked Ben Bella. Xidar yettberriḥ i Yizzayriyen, yeqqar-asen labud ad uẓumen, yerna ilaq ad feḍḥen ar ddewla wigad akk ur nettuẓum. Di ṛṛadyu, iberreḥ belli yal ineslem ur nettuẓum ara akken ilaq, ur yili ara d azzayri aḥeqqani. Ccwal-agi i d-yekkren gar Ben Bella akked Xidar, iseḥya-d amkan n tneslemt di tsertit, isnerna-d amennuɣ mgal tiktiwin tilayikin f ay ttnaɣen Leqbayel s waṭas. Yufrar-d lqanun n tneslemt. Adabu yettnadi amek ara yexdem i wakken ad yemḥu imeɣnasen merra i yekkaten ɣef tugdut, talakt akked upluralizm. Ineḥkamen imaynuten senden mliḥ ɣef lemxaṣma gar tutlayt taɣelnawt, meḥsub taɛrabt, akked tutlayt imnekcamen, ittusma tafransist. Tamuɣli-agi tettferriṭ mliḥ deg wudem amaziɣ n Lezzayer. Tettarra Leqbayel yugin aɛerreb zeɛma d wid imalen s Iṛumyen, neɣ d wid ikerhen Lezzayer, neɣ d wid icedhan asteɛmar uṛumi. Widak ittqazamen adabu ttwaɛefsen bla ṛṛeḥma, afus i teɣlist taserdasant n Bumedyan akked temsulta tudmawant n Ben Bella i d-sbedden imeẓla uffiren imaṣriyen. Aqerru n temsulta tudmawant n Ben Bella d yiwen umi qqaren Qasdi Merbeḥ. Aneɣmas afransis Jean-Louis Hurst iḥseb-it d lemxyar n Leqbayel n sserbis. Leqbayel n sserbis d yiwen wawal i nessexdam akken ad nehder ɣef Leqbayel izenzen tamurt-nsen i ddewla. Ittusemma d Iqbayliyen i yeṭṭfen ikersiyen ɛlayen di leḥkum, ttekkin di tmuḥqranit n tmurt Leqbayel akked uskuffer n tutlayt d yidles imaziɣen. Deg yidis wayeḍ, anabaḍ azzayri amaynut ickenṭeḍ mliḥ di Maṣer. Asmi yekker ccwal gar Ben Bella akked Xidar, ur ruḥen ara s agraw aɣelnaw azzayri bac ad frun tamsalt. Ruḥen s anmahal n Maṣer. Di 2 yulyu n 63, Ḥusin Ayt Ḥmed isɛedda deg iccer tasertit taqehrit n Ben Bella. Yenna-yas Ben Bella yettarra iman-is d sselṭan n tmurt Lezzayer, iḥkem am uderɣal, yerna iṭebbir yir ttḍebbir s taɣert uqerru. Ayt Ḥmed akked 10 imazanen, luktra deg-sen d Leqbayel, qesden ad jebden iman-nsen seg wannar asertan uqbel lvuṭ i yeḍran di 28 mayu deg ugraw aɣelnaw ɣef tmenḍawt tamezwarut n Lezzayer tamunant. 135 di 194 imazanen vuṭan bac akka ad sbedden tamenḍawt. Tamenḍawt-agi tberreḥ belli timnaḍin akken ma llant n tmurt n Lezzayer ad ttwaɛerbent. Ihi, izerfan utlayanen d idelsanen n Yimaziɣen ttwarekḍen. Ha-ten-an kra imagraden di tmenḍawt-agi. Amagrad wis sin, tamurt n Lezzayer d taɛgalt n Lmeɣreb aɛrab akked umaḍal aɛrab. Amagrad wis rebɛa, tineslemt d ddin n uwanek. Amagrad wis xemsa, taɛrabt d tutlayt taɣelnawt d tunṣibt n uwanek. Amagrad wis 76, ilaq ad ttwaɛerben imezdaɣ irkulli yerna s lemɣawla deg wakal kamel n tegduda. Ihi, si tama Imaziɣen, ulac lxilaf gar Lezzayer tafransist akked Lezzayer taɛrabt. Di snat liḥalat-agi, amezruy Imaziɣen yemḥa, tutlayt akked yidles umaziɣ ttwarekḍen. This moment of national independence. Timunent taɣelnawt n tmurt Lezzayer d ass n tlalit n uwanek amaynut. Yettwasbedd s iseggasen n leɛtab akked lkuraǧ n ugdud azzayri akked iqemqumen-is. Ayyuz fell-asen. I congratulate them. We wish you every success. Nekkni s Imarikanen nettmenni ad tjuǧǧeg tmurt-nwen, ad d-tefrari gar tmura. Nebɣa ad nexdem afus deg ufus yid-wen akked imḍebbren-nwen i wakken ad nserṣu talwit akked liser n Izzayriyen, Imarikanen akked ddunit merra. Asmi tebraḥ Lezzayer s tmunent-is, Marikan d yiwet si tmura timezwura i yesteɛṛfen s wudem unṣib s uwanek azzayri amaynut. Steɛṛfen s tazzla i yis xaṭer llan kra idiplumatiyen izzayriyen ixedmen s tfucal iɣallen di zman n lgira n uslelli i wakken ad zuzren awal ɣef temsalt n tmunent n tmurt n Lezzayer, ladɣa ar Marikan. Gar-asen llan aṭas Iqbayliyen, amedya Ḥusin Ayt Ḥmed akked Mḥamed Yazid. Di lweqt-nni, John F. Kennedy, i yellan imir-nni d aselway n Marikan, yessaram ad tuɣal Lezzayer d tamurt irebḥen, ad tebnu ɣef lsas icban win n Marikan, ittusemma ɣef tugdut akked lḥeqq. Di 15 Tubeṛ n 1962, Berzidan n Lezzayer Ḥmed Ben Bella yettwaɛreḍ s axxam acebḥan i wakken ad yemlil akked uselway Kennedy. Timlilit-agi tesbeggen-d belli Marikan tebɣa ad tefk afus n lemɛawna i tmurt n Lezzayer i d-ilulen melmi kan. Lameɛna, kra n wussan umbeɛd, iruḥ Ben Bella ɣer Cuba i wakken ad iẓer Fidel Castro. Di lweqt-nni tella-d taɣzent gar Marikan akked Cuba deg wayen yeɛnan imisilen. Di zzman-nni qrib tenger ddunit deg yiwen n ṭṭrad nucléaire. Di Washington, Imarikanen ḥussen iman-nsen ttwaxedɛen. Seg wasmi d-teḍra tedyant-agi, Marikan akked Lezzayer msefraqent, ar ass-a myuṭṭafent cciḥna. Akken daɣen, d tadyant-agi i sqerben Lezzayer ar Rrus akked tmura tisovietiyin s umata.